Oh, napa sudah hunro haki mampai nau lipa diri alai hakak tenggomi roho tu pikira kudu pajumpang dohoto di komal TikTok media sosial pikiranki satu bagas parni piyoku bohim na jogi jang boy huta buni hon mutik ni holoki nang tu si maloloku halilum sairo satu bagas parni piyoku bohim na jogi dang boy huta buni hon mutik ni holoki nang tu si maloloku halilum sairo dan mungkin